teda vaatama, ta hakkab väga hästi peale ja pool filmi on täitsa asja ette. Edasi on palju niisugust, mida on raske üldse ära seletada sellest ajast. Mul on lugupidamine on Ardi Volmeri ees, et ta nüüd niisuguse asja julges ette võtta. Ja mis puutub tegelaste valikusse, siis enamuses on ta tabanud märki. Mitte kõigi tegelaste juures, ma mõtlen osa täitjatena, aga midagi, mis on väga tõsine ja väga usutav, mille kõrval korraga filmi lõpp on niisugune, noh, jumal tänatud, nüüd pääsid kõige hullemast. Tähendab, kuidagi filmi lõpp hakkab liiga, viimane lõpp hakkab liiga ilusaks minema kätte. Kõige selle tragöödia juures, mis on selle ajaga läbi elanud nüüd need tegelased, kellest püütakse jutustada. Tagant järele peale küllalt väikest aega, mis nendega juhtus ja kuidas see kõik on sündinud nii, et palju selles loos on, jah, ma kordan jällegi, Ardi Volmer on teinud väga tõsist tööd, aga üldiselt on niimoodi, et filmi esimene pool on väga tõepärane ja väga usutav. Tema jaoks küllalt kauge, minu jaoks küllalt kauge, kuigi, noh, mida ma ütleme, olles sündinud 29. aastal, mida ma siis võisin sõjaajast näha. Kõike, mis oli, ja kõik ei olnud kaugeltki nii õudne, kui pärast on räägitud, aga kõik selles on püütud läbi hammustada ja läbi, nagu öeldakse, läbi viia inimeste jaoks usutavalt, kõik ei ole usutav, aga sellest hoolimata minule on Ardi Volmeri eelmisi filme teades. See on sisuliselt on rakendanud kõike seda, mida ta varemalt on teinud, mida ta on tehtnud, tahtnud teha paremini seda, mis ta varem on teinud. Ja see on suur ettevõtmine. Mind huvitab väga vaataja. Täna oli omapärane vaataja, enamik oli venelasi. Ja seetõttu eestlase jaoks selles filmis on palju liiga pealiskaudset. Aga nende jaoks, ma arvan, oli palju avastustikku, mida nad ei osanud ette kujutada sellest, mida on läbi pidanud elama see sama Ita Ever, ise, ma mõtlen näitlejana, ja veel mõnigi tegelane, kes on aast peale 80. aastat sündinud nagu Ita 31. aastal, 1931, ja kes on ise näinud paljuseid asju ja kuulnud teiste inimeste käest. Seda kõik ei olegi võimalik nii 2 tundi ja 15 minutit kokku võtta, et nii, et siin absoluutselt kõik oleks
usutav ja milleski ei tekiks kahtlust ja et midagi on niisugust, aga mida raske on uskuda, aga ja samal ajal on palju niisugust, mida sa usud ja suur on see hea mõte ja Polmeril, et ta on püüdnud inimestes äratada seda, mida nad vaatavad, et oleks kaastunne sellele. See vist on tal küll suurelt on õnnestunud otsustades selle publiku peal. Sest paljud nendest, kes siin ei ole saanud kuidagi olla sündinud aastal 1931, nagu Ita Över või nagu mina 1929. Aga saal elab kaasa. Ainult paar püsti tõusnud olid, kes läksid minema, aga seda on ükskõik millise filmi juures tuleb ette. Aga seda mõista nüüd nendel, kes on kas oma vanemate, oma vanavanemate kaudu, oma enese kaudu pidanud seda kusagilt ise tunnetama, seda ümber jutustada on väga raske, see on Eesti, no võib ütelda niimoodi, Eesti rahva ajalugu. Aga Eesti rahva ajalugu on kirjutatud paksude raamatutena ja ka kõik ei ole korda läinud. Polmeril oli väga, väga julge ettevõtmine. Minu arvates on see ikka tähtis. Ja muidugi ta on eestlasele, ütleme niimoodi, ma olen näinud seda, kuidas välispublik võtab vastu kevadet, küll Moskvas ja küll Lätimaal. Lätimaal võetakse natuke paremini kui Moskvas. Eestimaas võetakse teda kui absoluutselt usutavat ja minu arvates selle filmiga on ka midagi niisugust, et ületatud on seda piiri, mida varemini on räägitud küll Eesti kodanlikust ajast, küll Saksa ajast, küll Nõukogude ajast, küll vabariigi tuleku ajast. See on lõpmatu teema ja Ardi on minu jaoks olnud küll poiss, kes selle on hästi julgelt ette võtnud, aga töömaht ja ajamaht ei olnud oma vahel võrdsed ja seetõttu ma tean natuke, mis suguseid raskusi selle filmi materiaalse küljega oli. Ja, aga tal on olnud jonni, eestlase jonni, et võtab kätte ja teeb kõik, et murda läbi seda, mida tema on kavatsenud. Täitsa tubli poiss. Väga suur aitäh.